El Observatorio Nacional de China ha emitido la primera alerta naranja de este año, la segunda de mayor nivel por las altas temperaturas a medida que una ola de calor abrasa el norte del país. Las temperaturas de partes de Beijing, Tianjin, Hebei y Shandong se han disparado hasta superar en ocasiones los 40 grados centígrados este jueves. Mientras tanto, fuertes lluvias azotan grandes áreas en el sur del país. Las provincias de Hunan, Yunnan y Guizhou y la región autónoma de la etnia Chuan de Guangxi esperan abundantes precipitaciones durante este sábado.